Y siendo una de las organizaciones más importantes en línea de servicio y cuidado médico, Santa Elizabeth Hospital de Corsou también está participando activamente en la reunión de Healthcare Conference Aruba, Simon aquí. Bueno, nan abin for Corsou para mira com mais nan por trabalho junto com o Hospital de Aruba e outra parte nan den cuidado médico. Durante a conferência resulta interesse para trabalhar junto e de certa forma interesse para seguir trabalhando junto para sobre riba algum tema específico e tem colaboração estrecho caba. Pero o arreglo firmado está não somente ratificar a colaboração existente, pero está abre oportunidade para mira uma mais por trabalhar junto para promover mais eficiência, mais rapidez, melhor preço e para sobre culturalmente nos pueblos tamarán a otro. Lo que nos está atendiendo aquí no está nada nuevo, está algo que nos acaba. Lo que está importante y lo que me está más contento con ahora que muestra sí que es colaboración entre los diferentes islas, algo que está viniendo, que está saliendo adelante. Y esas cosas, si nos aguanta, esa aquí es idea aquí junto nos está saliendo fuera y nos posar que nos cuido en el algemeen die nos tour. Die turnos is aan het más mío. Y ese es cosa que quiere, hopi importante. E gana te, bota mire. Y nos me se sigue riberumbo aquí. A história de Santa Elizabeth Hospital na Corsou foi iniciada desde dia 1855, ora começou que primeiro verpleeghuis na nossa isla Romang boy guia de senhor holandês de Inang Amuda edifício atual da situada na outra banda. Na ano de 1987, o último senhor abandonou Corsou e o hospital sigue demanda de nurse profissional, pero sempre e quando mantenido em manejo e pensamento católico.